So ni'n licio pwysleisio cyn mi gychwyn rhag ofn, achos dwi'm yn gwybod pwy sydd yn y sesiwn yma, dwi ddim ond yn gallu gweld ambell un. Fyswn ni'n licio pwysleisio mae dosbarth i ddechreuwyr yn unig, wel ddim yn unig, ond dechreuwyr llwyr ydyn nhw, rhywun sy'n rioed wedi gosod o'r blaen. Felly, os ydych chi ffeth profiad, falle fydd chi'n ffeindio hwn yn ailadroddus iawn i chi, ond dwi'n credu mai dyna'r lle callai mi ddechrau oedd cymryd bod chi'n gwybod dim byd, a felly dwi'n ni weld sut o'n i mlaen o hyn ymlaen. Reit, wel, cyn i mi gychwyn, dwi'n meddwl falle bod well i mi rhyw fras siarad am lle, o le dyn ni wedi dod. Mae yna ddwy farn, mae yna rhywun fel Osian Ellis yn byw yn Hwllheli ma fan hyn, lle dwi'n byw. Mae o dan y farn, mae o'n credu nad ydy'r grefft o ganu fo'r tanau ddim wedi bod yn ddidor o'r oesoedd canol. Mae o'n credu bod na doriad wedi bod yn y grefft, ond mae rhywun fel Mered a Phyllis Kinney yn credu'n gry o safbwynt arall bod hyn wedi, bod y grefft yma yn rhywbeth sydd wedi digwydd yn ddidor ers yr oesoedd canol pan oedd gennych chi feirdd yr uchelwyr ac yn y blaen, pobl yn mynd rownd yn canu clodydd yr uchelwyr y lle. A beth bynnag dwi'n dueddol i gytuno a Mered a Phyllis, achos doedd lot o'r pethau yma ddim yn cael ei sgwennu lawr, oedden nhw jyst yn cael ei pasio o genhedlaeth i genhedlaeth. Felly, i mi traddodiad, wel i mi fi, ond yn sicr, traddodiad yr llafar oedd y grefft yma. Oedd hi ddim yn cael ei sgwennu lawr, oedd hi jyst yn cael ei ffasio lawr o genhedlaeth i genhedlaeth. Ac mae yna un peth ysyn ni'n sôn amdano fo, di canu cylch oedd yn digwydd oedd yna un steddfod yn Sir Fôn Talwrn yn 1834, ddaru cystadleuaeth y canu cylch fynd ymlaen am awr a hanner. A beth oedd hynny oedd bod gennych chi y beirniad a'r telynor yn dod i gyd-dealltwriaeth ynglyn â pa alaw a pa mor hir oedd mesur yr alaw yn mynd i fod. Wedyn oedd gennych chi gystadleuwyr wedyn ar y llwyfan yn tynnu fel lots i gael gwybod pwy oedd yn mynd gyntaf i lafrydydd. A wedyn oedden nhw'n cael clywed yr alaw unwaith drwodd, a wedyn oedden nhw wedyn yn cymryd un eu tro i ganu cerdd a mesur oedd yn ffitio'r alaw. Wedyn, os oedd rhywun, a wedyn oedd yr ail un yn gorfod wneud yn union yr un fath, yn union yr un mesur, ddim yr un geiriau, ond yr un mesur. A felly oedd hi'n mynd drwyddyn nhw gyd. Os yna rhywun yn methu, oedden nhw allan o'r gystadleuaeth. Felly oedden nhw'n cychwyn ar ail rawn. A felly oedden nhw'n dewis alaw wahanol, oedd yn golygu mesur geiriau gwahanol. Ac felly oedd yr ail a'r trydydd yn gorfod dilyn yr cyntaf i gystadlu efo'r un mesur gwahanol tro yma, wrth gwrs. Ac felly oedd hi'n mynd ymlaen, dyna canu cylch oedden nhw'n galw fo. Ac ar ôl dipyn, oedden nhw'n gweld bod y traddodiad falle'n mynd i ddwylo yr arbenigwyr a bod y werin yn colli ychydig o ddiddordeb. A mi ddoth na gryw at ei gilydd y rhan fwyaf o Sir Feirionnydd yn dechrau 1934 ddaru nhw ddod at ei gilydd i ffurfio'r Gymdeithas Cerdd Dant. Ac o fannu wedyn, ddaru'r Gymdeithas Cerdd Dant ffynnu a hybu a datblygu y grefft o ganu cerdd dant. Ac ar ôl hynny, mi gyson ni ddim just crefft yr unigolyn oedd o bellach,
Oedden ni'n cael deuawdau, triawdau, pedwarawdau, partion a coreg yn y blaen. Ac felly o fanna ddeithon ni mewn ffordd. Ac felly, o'n i mlaen rwan, dwi'n meddwl, ar ôl just cyflwyniad byr fel yna, i sôn am osod fel crefft osod. Mae gennych chi 3 neu 4 elfen pan ydych chi'n gosod. Wrth gwrs, mae gennych chi'r geiriau, mae gennych chi alawd ar y cerdd dant, a mae gennych chi y gyfalaw. Gyfalaw ydy be ydych chi yn mynd i gyfansoddi fel tiwn, fel alaw i fynd, i harmoneiddio efo alaw y delyn lle. A wedyn, be ydych chi eisiau gwneud ydy, ydych chi eisiau ffeindio, reit, enghraifft, nawn ni gymryd Nant y Mynydd groelio loelio, mae pawb annoch chi siawns yn gwybod hwnna. Ydyn beth ydych chi eisiau gwneud ydy, ydych chi eisiau deud y geiriau yn reit ac enog i gychwyn, i gael gweld lle mae'r prif acenion yn dod. Felly mi fysa fo'n Nant y Mynydd groelio loelio yn ymdroelli tua'r pant. Rhwng y brwyn yn sisial ganu o na bawni fel y nant. Felly mae gennych chi 8 prif acen yma yna. Rwan, mwyn i chanu hi ar i gerdant, mae rhaid i'r alaw chwarae cyn hynny does. Da chi'n dod mewn ychydig o fariau ar ôl i'r alaw gychwyn. Felly mae gennych chi Nant y Mynydd 8 prif acen. Felly ydych chi'n mynd i fod angen alaw efo 12 prif acen. Mi allai hi fod yn 10, ond mae hynna'n braidd yn fyr, swn i'n deud. Mae'n well beth chi'n cael 4 bar i sadio chi cyn cychwyn. Dych chi ddim eisiau alaw yn rhy hir, achos dydych chi ddim eisiau i chi fod yn sefyll yna yn aros am fariau hir iawn cyn dechrau canu. Felly, swn i'n deud bod honno, mae dyna beth ydych chi eisiau ar gyfer 8 prif acen, ydych chi eisiau alaw 12 bar 2-4. A dyna beth welwch chi codiad yr ehedydd yn fan hyn. Dyna beth ydy honna. Mae gennych chi 12 bar yn yr rhan gyntaf, a mae gennych chi 12 bar yn yr ail rhan. Ond felly, os ydych chi yn gwneud eich maths, mae gennych chi 8 prif acen, ac os gofiwch chi, Nant y Mynydd oedd y prif acen gyntaf de. Felly, ydych chi eisiau cyfri nôl 8 bar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Felly, mae'r prif acen, y mynydd, yn dod ar ddechrau'r ail linell. Felly, ydych chi'n dod mewn ar ail guriad bar 4. Okay? Felly, neu jyst chwarae hwnna'n gyflym i chi wan, te. Nant y Mynydd groelio loelio yn ymdroelli tua'r pant rhwng y brwyn yn sisial ganu o na bawni fel y nant. Felly, fela mae'n syrffio y prif acenion yn dod ar brif acen yr alaw. O fewn hynna, o'n i mewn i'r logistics eraill wedyn, ond o fewn hynna, mi fydd na rhai geiriau sydd yn cael eu pwysleisio ac yn cael eu dal yn hirach na'r gweddill. Felly fydd na rhyw fath o rhythm yn dod mewn. Okay? Felly mae gennych chi, ydych chi eisiau dewis geiriau addas, a mae rhaid i chi gael alaw addas. Felly mae gennych chi alawon sydd yn 2-4 fel codiad yr hedydd, mae gennych chi rai 3-4, mae gennych chi rai 4-4, gennych chi rai 5-4 erbyn heddiw, a mae gennych chi ambell un sydd mewn 6-8. Ond ydych chi just eisiau penderfynu pa fath o alaw ydych chi eisiau. Felly, os ydych ni'n mynd wan, ta ydych chi fynd wan? Sera, pan bod hwn yn gweithio. Reit. Welwch chi
rhina wan, y geiriau yna. Oce, os ydyn ni'n edrych ar yr un gyntaf, ar y A, dacw lwyn o fedw gleision, dacw'r llwyn sy'n torri'n halon, nid am y llwyn yr rwy'n o'chneidio, ond am y ferch a welait ynddo. Felly, ydych chi eisiau gweithio allan faint o acenion sydd yn fan'na rwan. Os oes da rhywun eisiau... Wel, mi awn ni dros fod, mae'n mynd i fod yn anodd efo cymaint ohonoch chi. Mi awn ni dros fo, hwnna'n debyg iawn i Nant y Mynydd. Dacw lwyn o fedw gleision, dacw'r llwyn sy'n torri'n halon, nid am y llwyn y rwy'n o'chneidio, ond am y ferch a welais ynddo. Mae'r honna, yr un peth mwy na lai a Nant y Mynydd. Yr unig gwahaniaeth ydy, welwch chi llinell 3, reit, da ni wedi mynd ac o lwyn o fedw gleision, dacw'r llwyn sy'n torri'n halon. Fysa chi'n meddwl falle, fysa chi'n mynd nid am y llwyn y rwy'n o'chneidio, o dydy hwnna'n gwneud sens na di, achos llwyn ac o'chneidio ydy'r ddau beth pwysig yna. Felly, da ni'n rhithro chydig bach, dacw'r llwyn sy'n torri'n halon, nid am y llwyn y rwy'n o'chneidio, ond am y ferch a welais ynddo. Felly, mae gennych chi 8 acen, felly mae natur y gain cynunio rhywun fath a be o'n i ddeitho chi fod codiad ar y hefyd. Mae, da chi eisiau 12 bar, 2-4 i honna. Ond mae'r un nesaf yn hirach. Tebyg iawn oedd, tebyg iawn, dwi'n dweud o wrong wan, achos bod fi'n ffuglan efo'r llyfr arall ydi o. Reit, tebyg iawn oedd fi i mrawd, ac felly mrawd i Mina. Fy mrawd sy'n hoffi bara llaeth, a minnau laeth a bara. Dwedwch chi y Cymru clai pa un o'r ddau sy'n ora. Felly, mae'r rhan fwy ar amser, mae'r curiadau pwysig yn dod ar ddiwedd y llinell dydy. Felly, fyswn ni'n deud tebyg iawn wyf fi yn brawd. Fyswn ni'n mynd tebyg iawn wyf fi yn brawd. Fyswn ni'n mynd hynna. A fyswn ni wedyn yn llinell 3, ac felly mrawd i'n minnau, fy mrawd sy'n hoffi bara llaeth. Dach chi'n gwybod, mi allech chi ddadle falle, gallech chi osod i fel e. Ond, unwaith eto, mae eisiau llaeth dwi'n teimlo ar y prif guriad. Efo cynganeddion, mae gennych chi reolau pendant. Ond efo geiriau fel hyn, sydd ddim yn gaeth, mae o'n fater o farn i ryw raddau. Ond ar y llaw arall, mae eisiau chi fod yn ddoeth hefyd. Ac felly mrawd i Mina, fy mrawd sy'n hoffi bara llaeth, a minnau laeth a bara. Felly, mae gennych chi yn fanna, mae gennych chi, faint o acenion sydd gennych chi? Mae gennych chi, 2 acen i bob llinell, felly mae gennych chi 12. Felly, ydych chi'n mynd i fod eisiau alaw 16 bar 2-4, neu 8 bar 4-4, achos yr un lle ydych chi'n dod efo'r sums yn y pen draw. Oce, felly mi ai rwan i fesur gwahanol os medrai. Wan te, os ydych chi'n mynd i'r dy, sef ar y dudalen nesaf yn gyntaf fanno, gallaf gaenor dy briodi os caf gampynt i fy nghodi a cheidithau efo minnau 2 neu 3 o hen geffylau llawer iawn o ddanedd oglau. Ogau, be ydy ddanedd ogau doch? Right. Faint o acenion ydych chi'n meddwl sydd yn fanna? Da rhywun eisiau deud rhywbeth? Yna nagwais. Oce, 10. Ynde, 10 curiad. Felly,
mae yn fanna, mae gennych chi natur a gainc, da chi eisiau meddwl, os oes 10 prif acen gennych chi, mae rhaid i chi gael mwy na hynna. Felly mae 12 bar 24 unwaith eto'n bosib, ond mae hynna'n golygu bod chi'n dod mewn yn fuan ar y 9. Felly falle mae alaw 16 bar 24 sy'n ni'n ddewis yma na. Cerwch ymlaen i E, rwan te. Mae gennych chi lot o cynnion fan hyn. Mi fy'n yn caru'n nghariad am 12 mis ag 1, gan feddwl yn fy nghalon fy mod yn eithaf 1, yn lodes heini lawen, yn tyfu'n ardd y byd, nid oeddwn yn y diwedd, ond brechdan i aros pryd. Mae gennych chi yn fanna, mae gennych chi 16 o acenion, 2 acen ym mhob llinell, 16. Felly, ydych chi'n mynd am alaw reit hir y fan hyn. Ydych chi eisiau 16 o acenion i gannu'r peth, felly mae rhaid chi fynd am 20 bar, 2-4, neu 10 bar, 4-4. A mae'r rheina ychydig bach yn fwy anghyffredin i ffindio. Alawon yma. Ond mae Haf Morris, diweddar Haf Morris, mae hi wedi llunio llyfr o'r enw Cys y Cinciau. Mae honno, os ydych chi o ddifri eisiau gosod Cerdd Dant, mae cael llyfr Haf, a wedyn mae hwnnw'n cael ei ddiweddaru gyda gymdeithas hefyd ar y we, fel mae'r llyfrau newydd yn dod allan. Os ydych chi eisiau cael gwybod am alawon a'i hyd nhw, maen nhw gyd i gael yn Cys y Cinciau. Reit, rwan te, pan dyn ni'n dod i greu cyfalaw ar y geiriau, mae eisiau chi ystyried rhai pethau i gychwyn, os ydyn ni'n dweud. Ydych chi eisiau ystyried i gychwyn pwy ydych chi yn meddwl sy'n mynd i gannu'r rhain. Wan, fyswn ni'n awgrymu, os ydych chi'n cychwyn, bod chi yn meddwl fysach chi'n edrych ar faes llafur Steddfod yr Urdd, fel bod 1908, 1910, 1912, mae'r rheini fel rheol yn eiriau sydd yn fain cychwyn da i chi. Hefyd, fysa ddim rhaid i chi feddwl am halaw, achos fydd nhw wedi penderfynu dros doch chi pa halaw sy'n ffitio. Ond mae eisiau chi ystyried pwy sy'n canu. Ond efo plant bach, dwi wedi ffindio, does na ddim lot, os nag oes gennych chi rêl WizKid, does na ddim lot o blant yn sicr dan 8 oed sydd ar cwmpawd lleisiol mwy na tua octaf, de. Mi allwch chi fynd 1 nodyn yn uwch neu 1 nodyn yn is, ond fyswn ni'n cadw fo o fewn yr octaf fy hun. Mi allwch chi, fel maen nhw'n mynd yn hyn, fel ydych chi'n mynd dan 10 a dan 12 wrth gwrs, mae'r lleisiau'n aeddfedu a mae'r cwmpawd yn newid. Felly, fel maen nhw'n mynd yn hyn, allwch chi i hangu y cwmpawd. Wan te, y ddau beth pwysig go iawn pan ydych chi wrthi yn creu cyfalaw, 1 nodyn yn unig i bob sill. Ydych chi byth yn rhoi 2 nodyn ar 1 sill. A'r big no-no arall ydy dydych chi ddim i ddilyn yr alaw o gwbl. Yn yr 9. A dwi'n awgrymu bod chi byth, yn yr rhain, dweud, ydych chi'n ei ddilyn alto na llais canol mewn triawd am byd, bod nhw ddim yn dilyn yr alaw. Ond dwi jyst yn dweud wrthych chi, peidiwch ar rhoi'r llais ucha
fel y soprano, neu beth bynnag, dydych chi ddim i roi'r llais yna i ddilyn yr alaw. Mae rhywun mynd i glywed o syth. Diolch bwys hyd yn oed os ydi o mewn cor neu parti neu rhywbeth. Mi glywch chi o'n syth os di'r llais ucha yn dilyn yr alaw. Felly dim dilyn yr alaw ac un nodyn i bob sill. Mae hwnna'n yn ofnadwy o bwysig. Rwan te, mae rhaid chi feddwl am siap i'ch cyfalaw chi. Yn hytrach na bod chi'n rhoi nodyn just mwyn achos bod o'n digwydd harmoneiddio. Dych chi eisiau meddwl am siap eich cyfalaw chi. Ond mae hyn yn dibynnu'n llwyr ar y geiriau. A cofiwch, dyma beth arall pwysig iawn bod chi'n mynd o heno yn cofio. Y geiriau sydd yn arwen chi ar hyd y daith. Dych chi eisiau rhoi lliw ychwanegol i'r geiriau. Dych chi'n eisiau tynnu oddi ar y geiriau drwy wneud pethau, wel, be fysen ni'n galw yn Sir Drefaldwyn yn gamocs. Dych chi ddim eisiau hynny. Dych chi eisiau gadael i'ch geiriau eich arwen chi drwy'r amser. A dych chi eisiau eich cyfalaw chi ychwanegu at ystyr y geiriau a nid tynnu oddi arnyn nhw. Felly mae parch at y geiriau yn ofnadwy bwysig. Dych chi eisiau meddwl am uchafbwyntiau ac isawbwyntiau ac yn y blaen hefyd. Ond cyn i ni wneud hyn, dwi'n meddwl mae'r ffordd hawsau mi ddangos o chi ydy drwy fynd i'r peth nesaf dwi eisiau. Ond Sarah, beth yn ei fan hyn? Reit, welwch chi deilen. Reit, dyma gerdd bach. Eto, da chi'n gallu dweud ar ei golwg i, mae 8 curiad yn siŵr fydd ym mhob pennill yn fan hyn. Felly mae alaw 12 bar 2-4 da chi eisiau. Felly mae hon yn crogi fri ar y brigyn yn ysgwyd fel baner friw. Yn ysgwyd, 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 yn grimp ac yn frown ei lliw. A'i yn ymlaen i ddarllen ni, mae'n disgyn tan rym yr awel, yn disgyn o'r uchder mawr. Mae'n disgyn, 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 yn disgyn yn ara i'r llawr. Mae'n siffrwd a dechrau symud. Mae'n symud yn llaw y gwynt. Mae'n llusgo, dawnsio ac oedi, yn chwyrlio a gyrru'n gynt. Mae heno yn ddu ac yn yfflon, yng nghanol ei thebyg ar lawr. Y fory bydd yn llwch cyn diflannu yn hafodau'r goelcerth fawr. Felly, be dwi'n dweud ydy, wrth bawb sydd yn dod i'r dosbarthiadau dwi'n ei cynnal, dych chi eisiau edrych am uchafbwynt ym mhob un pennill. Ond mae gennych chi un uchafbwynt fel rheol. A mae honno fel rheol yn dod ar y diwedd, ond i bob amser. Ond mae gennych chi uchafbwynt, neu rwle ydych chi'n anelu ato fo. Dyna pam o'n i'n dweud isafbwyntiau gyda. Achos does dim rhaid iddo fod yn top dôm efo beth bynnag. Mi allai fo fod yr un mor, os di'r geiriau'n gofyn amdano fo, mi all fod yr un mor effeithiol os ydych chi'n mynd yn isel, de. Cyn bellai bod chi eto fewn cwmpawd a bod y plentyn ydych chi yn gwneud y gosodiad ar ei gyfer o yn gallu cyrraedd y nodau yn yr uchafbwyntiau yna. Ydych chi'n eisiau person ysgrechian neu bod o'r just tu hwnt i'w gallu nhw. Ydych chi'n eisiau gwneud cyfalaw sydd, ydych chi eisiau rhoi chydig o her iddyn nhw, ond ydych chi'n eisiau bod allan i'w cwmpawd lleisio nhw, neu maen nhw'n mynd i gael trafferth. Felly, reit, yn hon wan, swn i'n edrych ar hon fy hun a meddwl, reit, lle mae'r graff o fod fyny a bod lawr ac yn y blaen,
ac os dwi eisiau rhoi rhyw liw ychwanegol, lle fyswn ni'n rhoi hwnna. Felly, yn y bennill gyntaf yma, mae'n crogi fry ar y brigyn. Wel, mae hwnna'n yn deitha chi gychwyn, fyswn ni'n deud, bod chi eisiau cychwyn yn weddol uchel. Da chi'n mynd i fod, da chi wedyn, da chi yn ysgwyd o fan yn y linell ola yn grimp ac yn frawn neu lliw, wel, swn i'n meddwl mae fan yna da chi'n mynd i fod yn dod lawr. Felly, da chi ddim eisiau cychwyn, pan mae'n sôn am crogi fry ar y brigyn, da chi ddim eisiau cychwyn cyfalaw yn isel fan'na. Achos mae yna le nes ymlaen yn y bennill i ddod lawr beth bynnag. A wedyn, welwch chi, mae'r gair ysgwyd yn dod fyny 4 gwaith i gyd. Rwan te, iawn yn ysgwyd fel baner fryw, ond fyswn ni, dwi'n mynd i trio fo hon fy hun, ond efo'r ysgwyd yn llinell 3, mi allech chi fod yn ailadrodd yr un nodau. Ysgwyd. Mi allech chi ddefnyddio yr un nodau'n union. Ond, falle fysa fo'n gweithio. Felly, ydych chi'n trio am rhywbeth arall. Ydych chi'n bod wneud yr un peth, ond falle dod â fo'n is yr ail tro, ac is wedyn y trydydd tro, nes bod chi yn grimp ac yn frawn i lliw, bod chi wedi cyrraedd y gwylod yn fanno lle. Mae fyny chi, mae'n ddiddorol achos da chi'n cael gwneud be liciwch chi dydach, a da chi'n mynd i allu rhoi cyw i chi yn yno fo. A wedyn, reit, yn y bennill nesaf, mae'r disgyn tan rym yr awel yn disgyn o'r uchder mawr. O, mae hon yn siarad dros ei hun, yn disgyn yn arau llawr. Mae honna yn siarad dros ei hun be mae honna yn gwneud. Dydy, da chi'n sôn am rym yr alaw, mae rhywbeth tebyg dydy i bennill un. Mae rym yr awel yn mynd i fod yn reit uchel, a wedyn mae'n disgyn arau i'r llawr. A wedyn, mae yna un peth ddylwn ni fod wedi deitha chi. Dych chi eisiau amrywio dechrau'r penillion, yn lle bod chi'n cychwyn ar yr un nodyn bob tro. Oeddwn ni ar y cychwyn pan ddechreuais i osod a o'n i'n gasod ar gyfer ysgol y chwaer. Ac o'n i'n meddwl, fydd hi'n haws i'r plant yma pe tawn ni'n cychwyn pob pennill ar yr un nodyn. Fel bod nhw ddim yn cael trafferth, bod nhw'n gwybod i nodyn cychwynnol nhw bob tro gan bod o'r un fath. Ond chi oedden nhw'n mynd ar goll. Oedden nhw yn ffindio'n reit anodd. Felly, dwi wedi newid yn meddwl yn unig o beth. Dwi'n meddwl bod yn well i chi amrywio yr nodyn cychwynnol. A wedyn, dych chi yn amlwg yn mynd i orffen, mae gen i 4 pennill yma hyn, da ni'n mynd i orffen ar do. Mae disgwyl i chi orffen ar do, ar y tonyd lle. Fyswn i'n dweud yn hyfodau'r gwyr cerdd fawr, achos yn fanna, da ni wedi ffindio mae'n gyda ffowctio, de. Felly, fyswn i'n dweud yn fanna, fyswn i'n gorffen yn do uchaf y hun, ond mae fyny chi, ond fyswn ni felly ddim yn gorffen pennill 3 ar do. Da chi ddim eisiau gorffen y 2 bennill gosa at ei gilydd ar do, swn i'n dweud, ac yn sicr y 2 ola. Bydd pobl meddwl bod chi wedi gorffen ar ôl pennill 3 chi fel beryg, de. Reit, wedyn, o'n i nôl wan, reit, mae'n siffrwd a dechrau symud. Mae'n symud yn llaw y gwynt. Ond mae gennych chi'n fan hyn, fyswn i'n dweud bod chi'n cychwyn yn y gwylod fan hyn. Mae'n siffrwd a dechrau symud. Mae hwnna, da chi'n mynd i allu creu awyrgylch drwy wneud hwnna yn y gwylod. A mae'n symud yn llaw y gwynt, fyswn i'n mynd yn gam yn uwch wedyn. A mae gennych chi lot o gyfle fan hyn. Mae gennych chi eiriau fel llusgo, dawnsio ac oedi a chwyrlio ac yr un gyn. Mae gennych chi lot o eiriau allwch chi ddefnyddio i liwio'n fanna. Just un peth bach hefyd. Pan ydych chi'n creu cyfalaw, gofalwch bod chi'n cofio bob amser mae person eisiau canu hwn.
watchwch bod chi'n mynd yn rhy offerynol ac yn neidio'n ormodol o gwmpas y lle. Enghraifft, mae gennym ni, oes gennym ni, welai, diflannu yn pennill pedwar, pennill pedwar, ddiwedd llinell 3. Mae gennych chi air trisill yma yna, does, diflannu. Fyswn ni byth yn neidio diflannu, fyswn ni byth yn neud rhyw neidio fyny, lawr a fyny mewn gair trisill. Mae'n gallu mynd yn herciog. Achos da chi eisiau cofio hefyd, pan fydd y plant ma'n dod i ganu hwn, maen nhw'n gofio canu fel mae'r naturiol am edrych nhw. Da chi'n canu y geiriau yn union fel ydych chi'n ei ddeud nhw. Wel, da chi beth eisiau dweud, mae'n rhaid i chi allu canu diflannu, a nid diflannu ddim yna fydd o. Rhaid, da ni'n eisiau fo yn hercio. Felly, a mae heno, pennill ola wan, mae heno yn ddu yn yfflon ac yn yfflon yng nghanol ei thebyg ar lawr. Reit, mae hwnna mynd i fod yn isel, dydy. Y fori bydd yn llwch cyn diflannu. Reit, fyswn ni'n mynd fyny ar y fori na chydig bach. Mwyn i chi ddod lawr mymryn bach bydd yn llwch cyn diflannu yn hafodau'r goelcer fawr. Fyswn ni'n mynd nôl fyny yn y goelcer fawr, dach chi weld. Felly, swn i'n licio bethau chi yn gallu arbrofi efo hwnna. Wps, dwi wedi mynd i ddell, Sarah, lle dwi'n mynd rwan. Reit, welwch chi wan, i helpu chi, dwi ddim yn gwybod, mae hon wedi cael ei sgwennu allan i chi. Reit, a welwch chi wan, dwi ddim yn ofnadwy o cyn ar roi mydr fel hyn uwch ben nodau. Achos mae tuedd i chi fynd i ganu'r mydr yn hytrach na'r nodau. Da chi'n deall beth dwi'n feddwl? A felly weithiau mae'r geiriau yn mynd i fynd yn herciog ac yn anaturiol. Achos mae'n crogi bry ar y brigyn. Wel, ddim fel la fysa chi'n canu fo. Mae'n crogi bry ar y brigyn, fysa chi'n dweud. Watchwch bod chi ddim yn mynd ar ôl y mydr yn ormodol. Cerwch ar ôl mydr y geiriau a nid y mydr. Peidiwch chi glynu fel gelain at y mydr sydd yn hwn. Yn ysgwyd fel baner friw. Dyna ni, yn ysgwyd, yn grimp ac yn frawn i lliw. Mae i gyd wedi cael ei sgwennu lawr i chi'n fanna. Gewch chi, mae'n efo, gewch chi? Dyn nhw'n gallu printio hwnna? Na fyddwch chi. Mi fydd hein ar gael ar y wefan o fori ymlaen. Mi fydd oedden nhw, beth? Felly mi fedrwch chi weld hein o fori ymlaen, medrwch oddi ar y wefan. Reit, wel, dyna fod ta. Mae hynna'n mynd i fod y waith cartre chi. Mae hwnna yn gret i chi. Wan te, cofiwch, wan, 3 pheth, os da chi'n mynd ati wan ar ôl gorffen hyn, i wneud y gosodiad. 3 peth mae rhaid chi gofio, achos o ran logistics sut mae'n ffitio, mae i gyd o'ch blaen chi fanna. 3 peth, dydych chi ddim i ddilyn yr alaw, dim ond 1 nodyn i bob sill, a'r geiriau sydd yn rheoli sut pa fath o gyfalaw. Mae'r geiriau bob amser yn cael blaenoriaeth. Alright? Dych chi eisiau lliwio'r geiriau gan ychwanegu at yr ystyr a nid tynnu oddi arno fo, fel o'n i'n dweud. Felly, dych chi eisiau astudio a chynllunio gofalus. Alright? Felly, mae gennych chi uchafbwyntiau o fewn pob pennill, a wedyn yr uchafbwynt y gerdd i gyd. Sef, mae chdi bach, oeddwn ni, fysa chi'n mynd i sgwyl falle, mae sôn am hito ffowc oedd y gerdd yma ar y cychwyn. Felly, dyna'r glec sydd ar y diwedd yn de. Reit, dwi'n credu falle bod hynna'n hen digon i chi am hynny. A gobeithio gwni weld chi wythnos nesaf. A pob lwc ar y gosod. Ac o'n i'n mynd i ddeud, dwi wedi deud wrth Dafydd, a mae Dafydd mynd i ddeitha chi eto, ond
os ydych chi isio cael trio hwnna, ynde? A bod chi eisiau rhyw fath o fewnbwn gyda i yn breifat fel petai, achos ydych chi'n eisiau i dangos, mae'n siŵr, dangos eich gwaith o flaen pawb arall yn fan hyn. Ond os ydych chi eisiau trio hwnna, a meddwl, sgwn i os wedi gwneud hwnna'n iawn, ni allai i gael o drwy'r Steddfod, allai i gael o cyn wythnos nesaf, ac edrych drosto fo, a allai anfon neges yn breifat i chi, ynglyn â sut i wella, neu gret, oedd o'n ffantastig, beth bynnag da chi eisiau, mi allai helpu chi fel hynny, alright? Felly, pob lwc ar y gosod.